Asina ku manera boso sa, djabièrnè mi a tene un rueda di prensa tambe, di karakter di urgensia, kaminda mi a splika e situashon pa ku e konekshon aéreo entre isla di Boneiru ku Kòrsou i Aruba. Kaminda mi a splika en korto ku nos komo gobièrnu di Boneiru a si ta sigui hasi uso di vuelo di InselAir pa ku nos trahadónan i tambe pueblo di Boneiru no tin ningun motibu di duda den seguridat di avion di InselAir. Esei mi a menshoná djabièrnè, esei ta keda válido te ainda. Loke mi por bisa si ta ku aparte di esei di nos a komprondé di Ministerio di INM di Hulanda tin inspektor di Departamento di Inspekshon i Leefomgeving en Transport di Hulanda ku ta bini pa yuda Kòrsou i Aruba hasi e chekeo nesesario riba e avion, met name e MD-80, pa nan por sigui bula trobe, i esei ta loke ta e situashon te ku awor aki. Aparte di esei, komo gobièrnu di Boneiru, nos a traha un karta tambe pa nos kontestá minister Plasterk i sekretario di Estado Sharon Dijksma pa e karta ku nan a manda en kuanto di situashon di InselAir. E karta ei, mi ke atardi, nos lo por manda pa Hulanda e kontenido. Nos ta trahando riba dje pa por sali awe pa kontestá Hulanda riba loke a pasa aki na. Manera boso sa, mi a bisa djabièrnè tambe, e stuurgroep ku nos a lanta siman pasá djárason tabata esnan a bai Kòrsou i a hiba e diferente negosiashon, i boso por mira sintá na mesa aki mi kolega diputado i tambe direktor di BIA, direktor di TCB i representante di Bonaire Holding, ku a hiba e diferente kombersashon ku outoridat na instansia na Kòrsou pa ku e situashon urgente ku a lanta pa ku InselAir. Pero manera mi a bisa kaba, esei ta tras di lomba. Awor aki lo mi ke focus mas riba e motibu di ku nos a lanta e stuurgroep i tambe e kon ta bai ta ku e stuurgroep ta sigui anda pa ku e situashon di airlift Boneiru. E stuurgroep awor a lanta djárason, manera mi a bisa, tin e representantenan ku mester rekonosé ku nan kaba. E stuurgroep tin dos ophetivo, anto pa mas den detaye di esei lo mi ke pasa palabra pa diputado Joselito Stasia, ku sa mas di esei, ku por duna detaye e informashon ei.